Dios te kuxulon sok te kermanotak a la sta yorajil te ya jnopatkotik te ach'ul k'ope. Wokol awal yu'un kuxul Dios te lom bayel yutsil te awo'tane. Te bayel buelta jelawonkotik, la jta jmulkotik, la jpaskotik te bintik ma lekuk, Kajwal, la awil, ana'oj, ay ta asit, ay ta awo'tan, porque Kajwal, ya k'ojem ta ko'tankotik te banti bejeноnkotike, te banti lok'onkotik, banti k'opojonkotik, a'tejonkotik, la awilonkotik Kajwal, y la awil te bayel buelta ma ba la jna'atkotik yalel wokol, ma ba la jna'atkotik a te k'alal we'uch'onkotik, k'alal jajchonkotik ta jwayib, k'alal jajchonkotik ta bejel, ma ba la jna'atkotik kuxul Dios, ja' la jpaskotik te bin la sk'an yo'tan te jbak'etalkotike. Pasa perdón yu'un Kajwal, pero li' ayonixkotik y mero wokol awal yu'un te ay to te yutsil awo'tan, te sk'uxul awo'tan, ja' señail te kuxulontokotik awu'une Kajwal. Pero ta ora in ya xjajchonkotik ta snopel te ach'ul k'ope, ya me jk'ambat kuxul Dios te yak akoltayon, yak awa'bon te revelación awu'un, a'bon sp'ijil ko'tan, sp'ijil jol, a'bon Kajwal te dirección awu'une kuxul Dios, y jambon jchikinkotik sok te kermanotak te jaytuhl te li' la malix ta ye'tal awok y te jaytuhl te ayotik ta radio, ta banti redes sociales. Ak'a bendición ta stojolik ejuk Kajwal, awiloj ana'oj bin yilel swokolik ta ora ini, o teme spisil bujts'an k'inal la ya'iyike wokol awal yu'un, melel awiloj atukel, ja' wokol ya kal ta atol ich'a jtat te muk' Diosat, ayat ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén. Amén y amén. Gloria a Dios. Wokol yal Dios, amados hermanos. Ya kil jun versículo te ta ora nax, amado hermano, ya yal te sk'op te Diose ta banti sjun Apocalipsis capítulo 3, verso 3. Ya yal ta kaxlan k'op: Acuérdate pues de lo que ha percibido. Ya jk'ax ta tseltal, amado hermano, te textotik te la jlejtik ta ora ini. Na'a me xan te bin la awa'iy stojol te la ach'u'une. Kanantaya me sok sujtesa me awo'tan, xchi. Ta capítulo 3 yu'un 3, versículo 3 yu'un te Apocalipsis, jich yak yalbelotik te Kajwaltik ta ora ini, kermanotak: Na'a me xan te bin la awa'iy stojol te la ach'u'une. Kanantaya me sok sujtesa me awo'tan. Teme ma xawik' asite, ya me xtalon ta atojol jich te bin ut'il ya xtal te j-elek'e, yu'un ma na'biluk awu'un te bin ora ya xtalone, xchi te sk'op te Diose. Ja' jun versículo te ya lom ya jmulan, amado hermano, porque te Kajwaltike nok'ol to ya'belotik como jun recordatorio, amado hermano, te bin ut'il te ya la sk'an ya jkanantaytik, xchi, te bin a te jch'uunejtike, te bin a te ka'yejtik ta skuenta te sk'op te Diose. Porque hermanos, te k'alal la jtalotik ta stojol a te Diose, ay mach'a la schol sk'op Dios ta jtojoltik, ay mach'a la yalbotik te sk'op te Diose, y k'alal la jka'iytik la jch'uuntik, jich la jkik' ta ko'tantik te Kajwaltike. Ja' yu'un ya kalbel ta ora ini te Kajwaltik: Kanantaya me, xchi, sok sujtesa me awo'tan. Bi yu'un te ya kalbe scha'ol sujtesa awo'tan te xchije? Yu'un sna'oj, amado hermano, la jkal ta k'alal la jk'opontik Dios, te Diose la yilotik banti bejenotik, banti a'tejotik, banti paxajotik, banti k'ax ku'untik k'ajk'al ajk'abal, sok la yil, la sna' bin a te la jpastike, amado hermano. Porque seguramente te banti bejenotike ay bin wan binti ma lekuk ta ilel te la jkiltike. Te banti k'axotik ay wan binti ay a te ma lekuk te, amado hermano, y la jkatintik talel te binti ma lekuke, amado hermano. Ja' yu'un ya kalbel te Diose: Kanantaya me sok sujtesa awo'tan, te xchije. Te bin bayel sk'oblale, amado hermano, ja' te ya xk'ot ta ko'tantik te ay Diostik te ma ba ya xp'ajawan, te ma ba ya x-ijlaywan, te ma ba ya xch'ujch'uk'abtayat yu'un teme ay bin chopol la apasise, ja' nax ya kalbel ta ora ini: Sujtesa awo'tan, te xchie. Sujtesa awo'tan, aunque la apas te bintik ma lekuke, aunque ijlubtik sba te bin la apase, ana'oj te ma lekuke, pero la apas, pero jichuk a, ja' nax sujtesa awo'tan, te xchie. Bi yu'un te nok'o yalbel te Dios te jich te wa'iy, amado hermano? Como yak yalbel li'i, kermanotak, teme ma xawik' asit, te xchie, ya me xtalon ta atojol jich te bin ut'il ya xtal te j-elek'e, yu'un ma na'biluk awu'un te bin ora ya xtalone, xchi te sk'op te Diose. La jkal hace waxakib k'ajk'al, amado hermano, ma jna'ojtik bin ora ya xtal te Kajwaltike. Pero nok'o yak'bel ta ilel señail, xchi te sk'op te Diose. Y bin ya sk'an ya jpastik abi, ja' te yak yalbel ta ora ini: Kanantaya me, xchi, te sch'uhunel awo'tane. Sok ayal sujtes ko'tantik spisil ora. Ja' yu'un bayel sk'oblal, hermanos, te k'alal ya xmal te k'ajk'ale, k'alal ya xti'bitay k'inal, ya sk'an te ya xnopjotik ta stojol te Dios, ya kalbetik: Wokol, wokol awal Kajwal, k'axix te jun k'ajk'ale, y pasbon perdón yu'un teme ay te jmule. Porque ma jna'tik banti ya xjelawotik, ma jna'tik banti ya jta jmultik ta stojol. Mero lek, mero t'ujbil ta pasel, ta ilel, ta jalel ya'el te bin a te la jpastike, amado hermano. Pero ta sit te Diose ay ma ba lek ya xk'ot. Ja' yu'un o k'o yalbel: Sujtesaj awo'tan, te xchie. Como ma me ana'ojik bin ora te ya xtalone, xchi te sk'op te Diose. Wik' sitaya me abajik, pero te ya jwik' sitike ma ja'uk te ma ba ya mejtsanix aba ta wayibal yo'tike, amado hermano. Ja' te bi yak yalbel te bit'il ya sk'ej ta ko'tantik te sch'ul sk'ope, te ya jlejtik xan te sk'op te Diose, amado hermano, sok te ya jsujtes te ko'tantik spisil orae, kermanotak. Ja' nok'o yalbel abi te sch'ul sk'op Diose. Porque ta yan versículo ta sjun San Mateo ya yal, amado hermano, ya la xtal jich te bit'il j-elek'e, xchi. Ya xtal como j-elek' ta stojol te mach'a ma ba wik'il te site. Yan te mach'a wik'il site k'alal ya xtal ya yil te yakix ta talele, xchi te ya xk'ot ta ko'tantike, amado hermano. Ja' bal ya, entonces te pregunta te ya kak' jbajtik ta ora ini, amado hermano, ja' bal ya jk'antik te ya xtal ta jtojoltik como jich te bit'il j-elek'e, o ja' bal te ya k'alal wik'il asit a te k'alal ya xtal te yak awil te ya xtalixe? Te ya ka'iy te jo'one, amado hermano, ja' lek te k'alal ya sta yorail te ya xtal te Kajwale, te yakuk kil o te wik'il a te jsite ya jta ta ilel te yakix ta talele. Ay jun video ya kil teme xu' ta k'asesele, amado hermano. Y bi yu'un te nok'o kalbe jiche, kermanotak, porque la jkal 8 días. Ma jna'tik teme ja' najil ya xtal te Kajwaltike o teme ja' najil ya sujtotik bahel te banti talemotike, kermanotak, te ya xway te jbak'etaltike. Ma jna'tik banti primero, repente ja' wan ya xtal te Kajwaltik o ja' najil ya xway te jbak'etaltike. Ja' yu'un yak yalbel sk'op Dios: Biluk najil ya xtal, ja' nax chajpan aba, xchi te sk'op te Diose. Bin wan ya najil ya xtal. A, pero te jo'one keremon to, mato wan xchamon. Ma ana'oj teme ja' najil ya xbajate y ja' kuxul ya xjil te ame' atate. Mayuk mach'a sna'oj mach'a najil ya sujt bahel, amado hermano. Ja' bal te kal jnich'nabtike o jo'otik bal como me'il tatilotik, mayuk mach'a sna'oj. Ja' yu'un ya yal sk'op Dios: Tsajtaya aba, xchi, kanantaya aba, wik' sitaya me aba, sujtesa me awo'tan, xchi te sk'op te Diose. Hermanos, te jwik' sitayel jbajtike, amado hermanos, ya yal te sk'op te Diose: Mayuk mach'a sna'oj bin ora ya xtal te Kajwaltike. Pero ay la señahil bin ya xk'ot ta pasel. Y teme, sí, podemos, hijo. Teme ya kiltike, ts'in nax ma ba ya xjalajon, amado hermano. Teme ya kiltike ay bin ta k'ohel ta pasel, la jkalbe sk'oel awaxakeb k'ajk'al. Ilawila te bin ta k'ohel ta pasel, ta li' nax ta nop naxe. Tey naxa. Ya kiltik, amado hermano, te bin ta k'ohel ta pasele, repente ma ba ya jna'betik skuentahil. Te jo'otik te li' ayotike, te jo'otik te li' ayotike, se ta bujts'an k'inal ya ka'iytik, ja' nax mero k'ux te k'ajk'al te wojoye, mero k'ux k'ajk'al, hermano. Boon ta stojel, boon to ta a'tel. Pero te k'ajk'ale mero ma xkuch. Ko'tanuk xkuch'ix te sikil ja'e o te pajal mats' yu'un nax kojat te k'uxuk k'ajk'ale. Pero mero k'ux. Pero ay banti yantik lugar, amado hermano, mululik ta ja'. Tal tulan ja'al ta slumalik, nojlaj te muk'ul ja'e, lok' tal spisil la slajin te jpam te lume. Te carroetike kuchotik bahel ta ja'. Te najetike mojlaj 2 metros sok 30, 2 metros con 50 laj te sk'ubulil te ja' te noje, xchi te sk'oblale. Laj te sbilukike, laj xchan sbajlamik, ay to ni la stut ts'i'ik, stut misik, ay smutik, ay swakaxik. Te wakaxetike, hermano, kuchotik bahel ta ja'. Ay jun ma jna' teme melel, melel wan, te como kuchbil ta ja' te wakaxe, k'alal koj te ja' kajal jile ta bajna. Ma melel ta ma jch'uunbaj ya'el te bintik ta k'ohel ta pasele, amado hermano. Pero yak ta k'ohel ta pasel. Mientras ay lugares te mero k'ux te k'ajk'ale, mientras ay banti lugar te mero yo'tanikuk xkoj te ja'ale, pero ta jpajm te lume mujlix ta ja'. Bin nok'o sk'an ya yalbel abi, kermanotak. Ay ya jnoptik ta banti ta jujun tibiltik domingo te tiempo escatológico te xchie. Ja' te binti ya xk'oht ta pasel ta sba te balumilale, yak me yak'bel ta na'el te nopoxtalix te Kajwaltike te xchie. Ja' yu'un ya yal te sk'op te Diose, teme ja' awik'oj asit, teme yak ale te sk'op te Diose, yak ana' te nopoxtalix te awajwale, jich me yak awa'be xan yipal, yak aka'betik xan yipal sch'uhunel te sk'op te Diose, amado hermano. Mayuk bin ay yu'unik. Ay te bayel mach'a chamik, ay ch'ayemik, ma ba stajoj sbaik ta lejel. Te ya la xbejenotik te mero lom tujlaj sok yu'un te ajch'ale, yu'un te chambalametik te lajemike, sok te ants winik te ay lajemik yu'un mukajtik ta ajch'ale, lakix ta lok'el yik'. Te josetik, ma jna' teme jich awalike, amado hermano, te sopilotetike xbusetix yu'un te yik' te lume, amado hermano. Yak ta wokol te jpajm te lume. Ma ba namal li' ta México, amado hermano. Ta Poza Rica, Veracruz, xchi aka'ay te k'ope. Y ay te yantik estadoetik te mululik ta ja'ejuke, kermanotak. Pero te jo'otike, wen k'ixin café la awuch' talel seguramente, porque salvo te la stsalat wayel, jich te bit'il la stsalon wayel te jo'one, ma wan la awuch' tal ak'ixin café. Pero te jo'otike wokoyal Dios, amado hermano. La to ju' awu'un, la ak'ixintay te, la ak'ixnay te awal acafee, la ak'ixnay te awal awajel, we' ato talel ta saj. K'ixin wayat porque lek te awayibe, pero stukelik mayuk swayibik. Lok'esotik bahel ta yan lugar y ma ba yan ban wokol, hermanos. Wokol. Pero bin yak yak'bel ta na'el, Cristo nopol ya xtalix. Cristo nopol xtalix. Y bin ya sk'an ya jpastik ka'betik xan yipal. Te jo'otik te lek to ayotike, amado hermano, jpastik fuerza ejuk. Ya xtal te ja'ale, ay nix ya xtal. Pero jpastik talel fuerza, amado hermano. Porque ma jna'ojtik binti chajpanbil yu'un Dios te ya xtal ta jtojoltik ejuke, kermanotak. Ya jna'tik ay wan hermanojetik te ayuk a te banti ayik ta ja', te ay ta wokol, ay ta necesidad ta ora ini. Bin ya sk'an ya jpastik ja' te ya jk'opontik Dios te jo'otik te lek to ayotik te kermanotak. Ja' yu'un jiche te ya xjil te ch'in mensaje, ka'betik xan yipal slehel te sk'op te Diose y kalbetik xan wokol te Diose, amado hermano. Ay jnecesidadtik ejuk, ay. Pero ma jichuk jnecesidadtik te bin ut'il la jkiltikix te bin k'oht ta pasele, kermanotak. Ya x-ochon bahel a te tema ja' sakubel k'inal ini, kermanotak, ja' te jich ya yal te uts'inel ta stojol te jolal te xchie. Ya la me xtal uts'inel, repente ma wan jichuk ts'ihbayel la sk'an, amado hermano, ya apasbonik perdón. Pero te binti mensaje te ya sk'an xtal ja' te ya la me xtal uts'inel ta stojol te jolal te xchie. Ma yu'un ja'uk ya x-uts'inwan te jolale, sino que ya la xtal ta uts'inel te jolal. Y k'alal ya xk'oht te uts'inel ta jolale, amado hermano, ya xjajch ta wokol, ya xjajchotik ta wokol, kermanotak. Ya kil bahel jun sk'op Dios, pero ya jpas bahel trasladar como yu'un familia, yu'un yutil jnajtik, kermanotak. Ya kil te sk'op te Diose, ma ba ya xjalajon y ya jk'opontik Dios teme laj kilbeltike, kermano, la sta yorahil te ya jk'opontik te Diose. Pero na'ik me jalbetik me wokol Dios yu'un te ay te binti ya jwe' jtuuntik, kermanotak. Ajpe ala che'nek, wokoyal Dios. Ajpe ala ats'am sok waj, wokoyal Dios, pero ya to xu' ya k'ixnay, amado hermano. De verdad te k'alal la jkil te binti k'ohel ta pasel ya yak'on ta mel-o'tan, kermanotak. Y jun bin la ya'bonik xan kil te ja' k'ax talel semana ini. Ay laj antsetik xchi, ach'ixetik. Te ma wan ba sch'uunejik Dios jich ya kal. La stajik alal o la spasik embarazar. Te k'alal la ya x-ayin te yalike, ma ba ya smilik. Pero ya la xba yots, ya la xojik ta la cajón o ya la spotsik ta pak', ya xojik ta bolsa. Ya la xbat yak'ik jilel ta jun ti' najil, ta banti jun snajul te ya xkanantayot te alal te mayuk sme' state. Hermanos, mayuk xkil lek a, pero Dios jich la ya'bon tiempo te la jkil lek, kermanotak. Bayel ta tuhl te ch'in uhnen alaletike. Ay jun snajul ay la ma jna' bi xchik bin orfanat, orfan, ma jna' yalel ta kaxlan k'op. Pero te nojel a te ch'in meba alaletike. K'ux obol sbajik, amado hermano. Mach'a la yak' jilel ma jna'tik. Ay laj antsetik xchi te ijkitayotik yu'un te smamalalike, y bajt laj ta a'tel ta yan lum te smamalalike. Y ma ba ya xju'ix yilbel te yal snich'nabike, entonces bajt la yak'ik jilel teyuk oe, bajtik la. Te ya la yalike ya to sujton talel, xchi la, ya xk'ax kik' te kal teme sujton talele, xchi la. Ya la spasik jun acuerdo. Pero ma ba ya sujtikix talel. K'ux obol sba te ch'in alal te ayik ta jun te na, ma jna' yalel ta kaxlan k'op la yalbonik, pero ch'ay ta ko'tan. Te aya ta kanantayel, ta cuentajinel, amado hermano. Y och ja' a te banti ay te ch'in unen alaltik, k'ux obol sbajik ta melel, hermanos. Yantik yilel te bin ta k'oel ta pasel te jo'otike, kermanotak, jich ya kal jun xan vuelta. Ay jwokoltik, ay, ma yu'unuk mayuk. Pero wokolyal Dios, kermanotak, ay atut na. O teme mayuk anaje, ay ata majan na, pero ay banti yak'ojat te Kajwaltike. K'ixin ya xwe'at, k'ixin ya xwayat, lek ya xjajchat, lek ya xti'betay k'inal awu'un, wokolyal te Diose. Ay banti ya anub te awal ak'ajk'e, wokolyal Dios yu'un, kermanotak. Ts'akalat sok te awal anich'nabe, wokolyal Dios. Pero ay alaletik, amado hermano, te yo'tanuk xyuch' te k'ixin cafee o te ya xpetot yu'un te snan y ma la sna'be sba te snane, te state, ta skaj te bin k'ot ta scuentae. Ja' yu'un ach'ix kerem te ja'at te ay te ame atate, kermanotak. K'uxultaya te amamaje, k'uxultaya me te atate. Porque ay me mach'a yo'tanuk te ya xch'ilbot te ala chenek' swe', pero ma ba ya xpasbot, como nunca la sna'be sba te smamaje, te spapaje. A veces te jo'otik te ay bin ay ku'untik te ya'bejotikix te Dios ya jtutoyix jbajtik. Ay, ma jk'an chenek'e, ya jk'an puro ti'bal. Pero como ay mach'a yo'tanuk swe' te tut k'ixin chenek'e, amado hermano. Pero ma ba talon ta yalel historia, sino que ya kiltik bahel te bintik ta ts'ibabil ta sjun te Dios. Jich ya yal ta schebal 1 Reyes capítulo 6 verso 32. Te Eliseo jukul, xchi, ta sna a, ta sna a, xchi. Kutsul te jtatik a'bat yu'un Dios Eliseo. Jul la sujtsan sba ta sna sok te mamaletik, ta kaxlan k'op ya yal ancianojetik te xchije. Te ajwalil la stikun bahel jtul winik ta stojol. Pero te k'alal ma to ba k'ojem te mach'a tikunbil, te Eliseo la yalbe te mamaletik, xchi. Awa'iy, amado hermano. A'bat yu'un Dios ja' te Eliseoe. Ay la muk'ul, ay la yan winik te ja' ochem ta ajwalil yu'un te balumilale. Pero te jtatik Eliseo a'bat yu'un Dios, kermanotak, jutsulaj sok te mamaletik, xchi, mamaletik ay xya'bilalik, la yal: ¿Ma bal ja'uk awilik te jmilaw ini te ya stikunbel tal, ma bal ja'uk awilik te jmilaw ini te ya stikunbel tal xot'bon lok'el jo'ol? Xchi. Awa'iy, amado hermano. La sjujkan sba te a'bat yu'un Dios Eliseo. Pero como a'bat yu'un Dios, a'bot sna' te yak ta talel te skontraje. Te tikunbotix talel yajwal yu'un laj ya xot'bot te sjole. Jich ya yal: ¿Ma bal ja'uk awilik te jmilaw ini te la stikunbel tal xot'bon lok'el jo'ol? Ilawil te k'alal ya xtal te mach'a tikunbil, makajik te ti'najil, ma me xawak'ik ochel tal, xchi. ¿Ma bal chikanuk ta a'iyel te yok te yajwal te mach'a tikunbile? Xchi te sk'op te Diose. A'bat yu'un Dios. Pero, amado hermano, ay skontra te a'bate. Tikunbot talel yajwal yu'un laj ya xot'bot te sjole. Pero te a'bat yu'un te Diose la sna', a'bot sna' yu'un te Dios te yak ta talel te skontraje. Laj yalbey te mamaletik te sjok ta jujkajele: Ilawilik tal me te mach'a ya xmilawane. Ja' yu'un ya kalbeyex makajik te ti'najile, xchi. Xchi, makajik te ti'najile, xchi te ta yalel mandar te jtatik Eliseo te ja' jolal k'ojem te ilawil, xchi. Te k'alal ya xtal te mach'a tikunbil, makajik te ti'najile, sok ma me xawak'ik ochel talel, xchi sk'oblalik, kermanotak. Pero como laj kal ya jtsaktik bahel ja' mensaje ini ya x-ochotik ta stojol te familiae, kermanotak, te jolal te yak yalbel te sk'op te Diose, ja' me sk'oblal te winik te ja' jolal k'ojem, jich te bin ut'il ya yal ta sjun te Diose. Te cabeza yu'un te hogar ja' te tatil te jich ya kaltike. Te ya me xtal contra ta stojol te tatil te ya xk'an ya xot'bot te sjole, kermanotak. Y te bin la spas, amado hermano, te Eliseo a'bat yu'un Dios la yalbe te mamaletike te ya jpastik, jich ya kich'tik talel te ja' sk'oblal te familiae, kermanotak. Te k'alal ya la kiltik te ya xtalix te contra yu'un ya xot'bot lok'el sjol te winike o te yajwal te naje, Ja' la te bin ya sk'an ya jpastike, kermanotak, ja' te ya jmaktik te ti'najil jich te bit'il jalbot te ch'in mamaletike. Makajik me te ti'najile, pero ma me ja'uk nax ya amakik jts'ijnuk, xchi sk'oblalik, sino que ya me amakik ta spisil ora, porque ta kaxlan k'op ja' ya kiltik bahel teme ma ba ya, bueno, jich ya may bi spas teme bajt te jtiempotike, amado hermano. Ta schebal 1 Reyes capítulo 6 ya yal ta verso 32, porque jalbotik jun instrucción, pero ma ba jun instrucción yu'un jts'in nax, jich ya yal te sk'op te Diose. Ta kaxlan k'op ya kil bahel. Li' ayi. Jich ya yal: Eliseo estaba sentado en su casa y los ancianos estaban sentados con él, y el rey envió a un hombre de los que estaban en su presencia. Pero antes de que el mensajero llegara a Eliseo, este, ja' te ya yal te Eliseo, dijo a los ancianos: ¿Veis cómo este hijo de asesino ha enviado a cortarme la cabeza? Mirad, cuando el mensajero llegue, cerrad la puerta y mantenedla cerrada contra él, xchi sk'oblalik. Tal me te contrae, xchi. Ya me sk'an ya xot' jolal te contrae, xchi te Eliseoe. Makajik me jiche te ti'najile. Pero ya yal ta kaxlan k'op, ya yal te ta kaxlan k'op, teme mach'a ayonixe, ya yal: Mirad cuando tal la puerta y mantened, ma ja'uk nax te ya amakike, xchi sk'oblalik, manténganlo cerrado, xchi ta jalel te mensaje, kermanotak. Te bin ya sk'an ya jpastike, kermanotak, te jo'otik ayotikix ta stojol te Dios, te jna'ojtikix te winik ta yutil te naje, ja' jolal k'ojem ku'untik, amado hermano. Te antse ja' jolal yu'un te winike, y, amado hermano, y jna'ojtik te ta stojol te jolale ya xkoj talel te bayel te bendicione, amado hermano. Ja' yu'un bin ya sk'an ya jpastik, ya jkanantaytik te jolal te a'belotik yu'un te Diose. Te ya sk'an yak ana' te ya xtal te contrae, amado hermano. Teme ya sk'an ya sjinat, wojcha ya yak'bey ta nopel te jtatik jalwanej yu'un Dios, te pastor la yak' ta nopel. Te k'alal ya xtal te contra, ya sk'an ya sjin te familiae, banti ya x-och talel? Ta stojol te jolale. Ja' najil ya stsakot te jolale. Yu'un ya xu' ta jinel a te familiae. Y teme ma ba ju' ta jinel te jolale, ya me xjajch te contrae, ya me xbajt ta a'beyel te alnich'ane. Como te k'alal ya stsakot te alnich'ane, ya xwokolij te jolale, y k'alal ayix ta wokol a te jolale, amado hermano, jich ya xu' ya x-och te pukuje, kermanotak. Ja' yu'un bayel sk'oblal te bin ya jnoptik ta ora ini. Kanantaya me te amamalale, kanantaya me te apapae, kanantaya me te jolal awu'un ta yutil te naje, amado hermano y hermana. Te ja'at te keremato, es que te jo'one, jo'on jolalon sk'oblal, como winikon xchihotik, pero como ma to ay familia, entonces ma to jolalat, como ma to ba atajoj te afamiliae, pero ay jolal awu'un, ja' te atate te ya sk'an te yak akanantay jich te bit'il no ba yalbel te sk'op te Diose, como yak me ta talel te contra te ya sk'an ya xot'bot sjol te jolal awu'une, amado hermano. Como teme xot'bot sjol te jolale, kermanotak, och me abi te contrae, y ya me slajin spisil te familiae. Ja' yu'un te Eliseo la yal: K'alal ya xtal te mach'a tikunbil, makajik te ti'najile, xchi. Cerrad la puerta, pero mantenedla cerrada, xchi te Eliseoe, kermanotak, ta yalbeyel te mamaletik te sjok ta jujkajele. Ma ba ja' nax jts'in, sino que ma pasaik me, makaik me spisil ora te ti'najile, yu'un me jich ma ba ya x-och talel a te contrae, xchi te sk'op te Diose, kermanotak. Ay yu'un te invitación te ya ya'botik ta stojol te jtatik Dios ta ora ini, amado hermano. Ja' me te ya sk'an te pendiente me ya x-aynotik ta sk'oponel Dios yu'un te jolal ya jpastik involucrar yu'un iglesia. Ja' te jolal ku'untik, ja' te jpastortike. Te cabeza yu'un te iglesia, kermanotak, o te Cristoe, ja' jolal ku'untik yu'un te abi ya xtal te iglesiae, y jich tut kojel ya xbajt, kermanotak. Pero ya sk'an te ya jkanantaytik o ya kiltik te ya jokintik te jolal ku'untik ta ora ini, ja' te jalwanej yu'un te Diose. Porque ya me xtal scontra, amado hermano. Para que te yu'un ya xu' ta jinel te iglesia, banti najil ya xtal te contrae, mach'a najil ya stsakot, ja' te jolal ku'untike. Bi yu'un wan ta ak'op te k'alal jujun buelta te k'alal ya xtal te jk'intik, aunque ma jk'an ya kal jich, amado hermano, pero tiene que ya jpas aceptar, kermanotak, te k'alal jujun buelta ya xtal te jmuk'ul k'intik yu'un campaña, banti najil ya xjul te wokole. Najil ya stsakot te jolal ku'untike. Y te mach'a nop ayik ta sts'el te jolale ya yatinik ejuk te wokole. Y patil ya xkoj bael k'alal ta stojol te iglesiae. Como sna'oj te pukuj teme ju' sjimbel te jolale, jin abi te iglesiae, jin me abi te familiae, jin me abi te grupoe, jin me abi spisil, amado hermano, te bintik ya xu' ta jinel teme ja' jajch ta wokol te jolale, kermanotak. Ja' yu'un ya sk'an ya jk'opontik Dios, ya sk'an ya komon maktik te ti'najile, kermanotak. Yu'un ma ba ya x-och talel a te pukuje. Ta sjun Jueces capítulo 9:52, jich ya yal te sk'op te Diose: K'ot ta iluk'inal te Abimelec, la ya'be guerra. Pero k'alal nojpoj bael ta puerta yu'un, ya ya'be sk'ajk'al, xchi. K'ot ta ilk'inal te Abimelec, la ya'be guerra, xchi. Pero k'alal nojpoj bael ta puerta yu'un, ya ya'be sk'ajk'al, te xchi te sk'op te Diose. Ta sjun Jueces, teme ya jta ta lejel ta ora nax, kermanotak, ya kil xan bael ta Jueces capítulo 9, verso 52, jich ya yal te sk'op te Diose: La atacó y se acercó a la entrada de la torre para prenderle fuego, xchi. Pero una mujer arrojó una muela de molino sobre la cabeza de Abimelec, rompiéndole el cráneo, te xchie. Awa'iy, amado hermano. Te Abimelec bajt laj ta yak'el guerra, xchi. Bajt ta lucha te Abimelec, te xchie. Pero k'alal laj k'ot ta ti'najil, xchi te sk'op te Diose, ay la jtul ants, la la stsak talel te yejt te smolinoe, la la sch'ojbe talel ta sjol te Abimelec, k'ot laj ta sti' ba, lom te sjole. Y bin k'ot ta pasel te k'alal lom te sjole, pues cham. Y bin ya xk'ot ta pasel te k'alal ya xlaj o ya xjajch ta wokol te jolal ta yutil jnajtike, amado hermano. Ya xjin te yut naje, ya xjin te familiae. Te antse ya xlok' bael o ya xjil ta na o ya sta yan smojlol y te alnich'ane bin ut'il ya xjil, kermanotak, te kal jnich'nabtike. Ja' yu'un te k'alal ya xtal te ataque yu'un te contra, kermanotak, ja' ya xlejot najil te jolale. Y teme jolal mero k'ux ta yo'tan te yijname, banti ya xtal te contrae, ya xtsakbot te yijname yu'un ya jich ya xjin a te jolale. Teme mero k'ux ta yo'tan te yal snich'nabe, amado hermano, ya stsakot te al snich'ane yu'un ja' ya xwokolij a te jolale, kermanotak. Jun k'ajk'al la yalbon jo'on te jalwanej yu'un Dios. Ayin la jtajkotik wokol sok familia, sok jtíotak. K'ax bael wokolyal Dios. Ja' nax la yalbon te razón te jtatik jalwanej. Ma me xajach ak'ab, xchi. Kuchuk me awu'un, la yuton. Ya me awilbe yu'el te Diose, melel nix a, kermanotak. Te abi jajch jbankil, la jtsak ba sok te jbankile. Ma me xasut, la yuton te jtatik pastore. Ila nax me. Kuchuk me awu'un, xchi. Ya to me xawil bin ya spas te Kajwaltike, xchi. Ta ora ini k'uxonix laj ta yo'tan te jbankile. Y la yal te abi, jajch ta wokol jkerem. Y la yalbon te jalwanej yu'un Dios. Ma ba ju' yu'un te k'an sjinat, k'an ya'bat te ja'at sok te atíotake. Ma ba ju' yu'un te k'an sjinat sok te abankile. Ahora, jajch me ix ta wokol te akereme. Tsaka me aba ta sk'ab te Diose, ma me xasijpan aba, xchi. Pásame fuerza, la yuton. Porque ya sna' te pukuje como ma ju' yu'un ta stojol te, hasta ta stojol te hermana ku'une, amado hermano. La ok awilik a te jwokole, kermanotak. Ta stojol jtíotak, ta stojol jbankil, ta stojol te hermana ku'un, tal ta stojol kal jnich'nab. Te intención yu'un te pukuje ja' te k'an slajinon. Yo'tanuk te manchuk li'uk ayonixe. Pero ta skuenta yutsil yo'tan li' to ayonik, kermanotak. Pero ya xu' ya kalbeyet jich bit'il te bin ut'il te k'ot ta pasele, ch'ojbot la yej molino ta sjol, t'om te sti' bae y cham. Y k'alal cham te ch'amix a, kermanotak, bin k'ot ta pasel, jin spisil te bintik ya xu' ta jinele. Ta sjun Marcos capítulo 9, verso 42. Mach'ayuk a te ya yak' yajluk te ta mulil jtuluk ja' alaletik ini te xch'uunejonik, ja' lek te yakuk yich' yuch' chukbeyel, ya chukbeyel cha' ta snuk' sok ya yich' ch'ojel ochel ta mar, te xchie. Mach'ajuk a te ya yak' yajluk ta mulil jtuluk ja' alaletik ini te xch'uunejonik, ja' lek te yakuk yich' chukbeyel cha', xchi, te ja' te molino, ta snuk' sok ya yich' ch'ojel ochel ta mar, te xchie. Bi yu'un te yak yalbel sk'op Dios ini. Ay jolal, amado hermano. Ta yutil ay jolal, amado hermano. Te ja' ya yak', xchi, te ya yak' yajluk ta mulil te alaletike, te xchi. Bin ut'il ya, bin ya spas te jolal, amado hermano? Bin ya spas te jolal te ya yak' yajluk ta mulil te alaletike? Ja' te k'alal te ma ba ya sna' stujunel te ja' jolal ak'bil yu'un te Diose, te bin ut'il te ya xjajch yuts'in te alaletike. Te ya xjajch, ya bit'il ya kaltik ta kaxlan k'op, te ya xjajch yuts'in. Te ma ba ya skanantay, te ma ba ya sk'uxultay, te ja' nax ya x-och yuts'in y ya yuts'in y k'alal tanto uts'inel ta stojol te alaletik ya xyajlik ta mulil. Ja' yu'un yak yalbel te sk'op Diose, ay jolal te k'alal ya stsakot te jolal yu'un te contrae. Ma yu'unuk ja'uk svoluntad, sino que ja' me te contra te ya xtal ta stojol te jolale. Y te jolale ya me xjajch ta bojlobel spensar, ya xjajch yuts'in te alaletike. Bi yu'un? Como u'untayot yu'un te contrae, kermanotak. Ja' yu'un yak yal te ta sjun, te ta primer versículo te la jkiltike, ja' te jmaktik te ti'najile. Manchuk xkak'tik ochat talel te contra te ya xtal te ya xtsakbot te jolal ku'untike. Yu'un manchuk ya, yu'un te manchuk te jolal ku'untike ya xjajch yuts'in te alaletik, te ma yu'un me jich ma ba ya xyajl ta mulil a, xchi te sk'op te Diose. Como te k'alal te jolal te u'untaybilix yu'un te contrae, amado hermano, mayukix ak'oblal ta yo'tan. Jich ta yutil te naje. Te k'alal te winik te ja' jolal ta yutil na, te ya xyakub y te ma sna' stujunel te bin ya stujune, amado hermano, ya xjajch yuts'in te sfamiliae, ya xjajch yuts'in te yal snich'nabe, y ya te abi, kermanotak, ya xjin te yutil naje. Ma yu'unuk jich ya jk'antik, pero jich kilojtik te ya xk'ot ta pasele, kermanotak. K'ux obol sba te antse, k'ux obol sba te alaletike. Ay mayuk bin ya swe' stujunix te ants sok te yal snich'nabe. Como ja' te winike ya slajin ta uch' bahel te stut tak'in te ya staje. Bi yu'un? Como ma to sna'be sba te Diose. Pero o ay wan sna'beyej sba te Diose y sujt ta spat, como ja' och talel te contrae, amado hermano, y u'untayot yu'un te contrae. Ja' yu'un te ja'at te ijnamilate, ja'at te alnich'anate, jo'otik te ay to kuxul te jme' jtatike, jk'opontik Dios ta stojol, amado hermano. Jk'opontik Dios ta stojol te manchuk te jolal ku'untik ya x-u'untayot yu'un te contrae. Yu'un me ma ba ya xjajch jwokoltik a, amado hermano. Porque teme wokolij te jolale, ya me xwokolij spisil te naje. Teme jin te jolale, ya me xjin te naje. Teme lek mero bujts'an k'inal ya ay te jolale, teme lek ay te jolale, amado hermano, te naje bujts'an k'inal ay ta yutil na. Ma jna' teme jich ya awilik te ja'exe. Pero teme ay utanba, ay ilanba, ay ilinba, ay majtanba ta yutil te naje, mayuk sbujts' k'inal, amado hermano. Pero la yal te Eliseo, a'bat yu'un Dios: Makajik me te ti'najile, pero ma me jts'inuk nax, sino que spisiluk me ora makal te ti'najile. Yu'un me manchuk ya x-och tey a te contrae, te ja' tema ku'untik principal te wa'iy, amado hermano. Te ja'at te najinemat ta yutil te ana, te ja'at te familiajate, te jo'otik te ya jtsobix jbajtik ta snopel te sk'op Diose, jmaktik me te ti'najile. Manchuk me xkak'tik ochet tal te contra, te ja' ya stojlinbel talel te jolal ku'untik, te a'bat ku'untik, te amamalale, te apapae, te ja' ta tojnel yu'un te contrae, kermanotak. Ja' yu'un ta ora ini ya kalbat ta skuenta sbijil Kajwaltik, tejk'an jbajtik, amado hermano. Tejk'an jbajtik, ya jk'opontik Dios. K'oponbeya Dios te jolal awu'une, amado hermano. A las hermanas ya jpas invitar, oren por sus esposos, que son sus cabezas. Pero hermano, ma ba ya'iy sk'op Dios, no importa, hermano. K'oponbeya Dios. Ma kuxulix, ma xamel awo'tan. Ay jolal ya'bejotik te Dios ja' te jpastortike. K'oponbetik Dios te jpastortike, kermanotak. Porque te contrae ya me stojlin te jolale. Te como teme ja' tojlinbilix a te jolal, teme tsakot te jolale, ya me xjin spisil te bintik ay ta ajlane. Pero teme mero lek ay te jolale, te bendiciones teme ya xkoj talel a, kermanotak, ta stojol te jolale. Ja' yu'un ya jpasat a invitar. Ma to li'uk ay te amamalal ta snopel te sk'op, k'oponbeya Dios. No está aquí todavía tu esposo, hermana. K'opona Dios ta stojol. Ja'uk Dios ya x-ik'bot talel, ya xnitbot talel yo'tan yu'un te junuk k'ajk'al ya yijk'et tal spasel te bintik nok'o spasbel ta ora ini, amado hermano. Y ma xatse'lay, ma xalaban, ilana, xanax k'opona Dios. Y ya kilbetik yu'el te Diose, kermanotak. In jkolta te k'alal ya jk'opontik te Dios ta stojol te jolal ku'untike, yak me jkomon makbeltik abi te puerta yu'un manchuk ya x-och talel te contra te ya sk'an ya xo'tbe snuk' te jolal awu'une, amado hermano. Orémosle al Señor. Pidámosle a nuestro Dios. Bueno, a las hermanas por sus esposos, a los hijos que oren por sus papás, porque lo estoy tomando en el lado familiar. Pero si lo traslado en el lado de la iglesia, oremos por nuestro pastor, porque es la cabeza que ha puesto Dios en esta casa. Está Cristo te abi kojt tale, por gradas xkojt talel, amado hermano. Jna'tik ta stojol Dios ejuk te jpastortike. Ay slucha, ay sbatalla ejuk. Te contrae ma ba lek yo'tan yu'un te ta ya xbeen te a'tele. Yo'tan slajin. Pero orémosle, amado hermano, porque ta bahel te jtiempotike. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchane, ya xnojpijon ta atojol ta ora ini, jtat, te bin ut'il te lom bayel k'uxotkotik to ta awo'tane. Te bin ut'il lom bayel to ya kana'bon yo'bolil jbajkotik. Primero ya kaltik wokol awal yu'un, Kajwal. Pero ta ora ini te bin ut'il ya jk'ambat ta skuenta sbijil Kajwal Jesús, ja' te ya me ana'bon yo'bolil jbajkotik sok ja'i kermanotak ini. Te bin ut'il la jka'ybatixkotik te ach'ul k'ope te Eliseo ta jich tiempo, abat ta wu'un. La awa'be sna' te yak ta talel te contra ta stojol yu'un ya sk'an ya xo'tbot te sjole. La awalbe, la yalbe te j-a'batetik yu'une, te jnopojeletik yu'une: Koltayonik ta smakel te ti'najile, xchi sk'oblalik. Jich la spasik, Kajwal. Jich la spasik te j-a'batetike. Pero ta ora ini te mensaje ku'unkotik ejuk te Kajwal ya xnojpijonkotik ta atojol ta sk'anel koltayel ta stojol te jme' jtatkotike, kuxul Dios. Te mach'a ay to kuxul te spapaje, Kajwal, koltayem awonkotik ta yilel, ta skanantayel, ta skuentajinel. Te jo'okonkotik ya jkoltaykotik ta smakel te ti'najil, yu'un manchuk ya x-och tey a te contrae, yu'un manchuk ya stsakot yu'un a te contrae. O teme ay tsakbilix yu'un te contrae, ya jtejk'anbakotik ta atojol, Kajwal, ta sk'anel te koltayel te ayuk bin ut'il yak akoltaybon lok'elkotik talel a banti tsakbil te jolal yu'un te naje, te familiae, Kajwal. Ja' jk'optik ta atojol ichik, kuxul Dios. Teme ay to hermanoetik te ja' cabeza de hogar, ayik to ta spasel te bintik ma lekuk, ay to ya jpaskotik te bintik ma lekuk awo'tan yu'une, Kajwal. Ta skuenta sbijil Kajwal Jesús ya jk'ambat. Koltayawonkotik, Kajwal. Koltayawonkotik lok'el te banti ayonkotik, tsakbilonkotik yu'un te contrae, Kajwal. Porque ya jk'ambatkotik te ja' jun familia feliz, ja' jun familia bendecida, ja' jun familia te edificada aye, Kajwal. Ja' wokol ya kaltik abi, kuxul Dios, ak'a bendición ta stojol te cada cabeza yu'un te familia te li' ay ta ora ini, y te cabeza yu'un te familia te ma to nojpijem ta atojole, Kajwal. Kanantaybon, kuentajinbon y tuch'beya te lazo te banti chukul yu'un te contrae. Ay bin ut'il ya xtal jun k'ajk'al ta ya'iyel ejuk te ach'ul k'ope, ta yich'el ata muk' ejuke, kuxul Dios. Ja' wokol ya kal ta atojol iche, Padre amado, en el nombre de Jesús. Ya me jk'ambat yu'un bendición ta stojol te cabeza ku'unkotik, ja' te jalwanej, te pastor Víctor, pasa guardar, proteger, Kajwal. Ak'a bendición ta stojol ejuk, kuxul Dios. Ja' me wokol ya jk'ambat iche, jtat, te ja' muk' Diosat te ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Tey laj ko'tantik, amado hermano.